Ураман новкъахь, хьалха тӀаьхьа хӀиттина, цхьатерра хаза а товш, куц-кеп долуш, дӀабоьлхуш вежарий хилла. Цаьрга хьоьжуш лаьтташ ураман новкъахь цхьа ши стаг хилла. Уьш тӀехбевлча, цу шиннах цхьамма элира, царна тӀаьхьа а хьаьжна: «Ирс-яӀ церан ма хаза а товш бу, ирс долуш вежарий бу-кх уьш». Ткъа шолгӀачо элира: «Шена-м царех цхьаъ декъаза хета». «И хӀунда боху ахь?» – аьлча, цо жоп луш элира: «Цу тайпа хаза а товш болу и шен вежарий дӀа а боьхкина, царна гӀийла тӀаьхьахьоьжуш буха виса веза царех цхьаъ. И царел массарел декъаза хета шена». Цу дийцарехь ма-аллара, и хьайн лаьмнаш санна болу дика вежарий дӀа а боьхкина, уьш дӀабовларца царна гӀийла тӀаьхьа хьежа везаш йолу и декъазалла хьайна а йиссина, уьш дӀакъастарца хӀоразза а хьайн дагна чевнаш хуьлуш, и чевнаш ерза ца туьгуш, хьайна хӀора ваша дӀаваларца дагна тӀехь даккхийрий монаш дуьсуш, оцу хиллачу чевнаша, монаша дагна гӀело еш, дог охьатаьӀна, дагна эшам а хилла, хьайн безначу вежарех диссина долу хӀара дуьне къахьделла, айхьа ца лелийна, хьо шега айхьа ца Ӏехавайтина долу хӀара дуьне а дитина, ваха хьо эхарта. Вирза хьо, айхьа дукха хьехавеш, хьо шега дукха воьлхуш, дукха кхайкхинчу хьайн Деле. Ваха хьо хьайл хьалха дӀабаханчу хьайн вежаршна тӀе. Ваха хьо тхоьл а гӀолехь берш бехачу барзахан дахаре. Ахь даиман вай Деле тӀебелхабехьа, гучубаккхахьа бохуш сатийсина болу и Делан беза боккха къинхетам Дала бойла хьох, тхан Ӏабдулла.